Mwumva yuko turashobora kugira urunani bigakunda. Urundi runani rubaho nebwo bagwiza tunga muca mwikoranira na babandi direct. Nuvuga urashobora gufata nkuko ntuze yagize Albert yatwara Jetra, yafashe araproduiza imbuto za pachuri n'abagronome ba Nkadra, hama imbuto agacaziha amakoperative agaca agwiza pachuri bagaca bashorera iwe nyene. Iyo ni partenariat baca bikorera hagati yabo, hama ndaba bahemvye urumva baca biteza imbere. Bobo rero urumva ko baci bajyana microfinance igaci nayo finance abamambre b'amakoperative kugira akore twiwe muhira, plus menage ikora plus igihugu gitera imbere. Mwumva nkaho urashobora kuvuga uti jewe ndashoboye gutera imbere. Hariho n'abandi nabonye bariko barabikora Societe Sauve igira uburimyi bw'ikizino, aho bavuga bati wewe bakahangara ndazana imigina hanyuma wewe uzocushorera iwacu dutransforme. No kuvuga uba wataza akazi mu bundi buryo n'abakozi bawe mu bundi buryo. Ni nkuko ari wewe wagiye wicarayo cuhakaza abantu hanyuma ukabahemba wewe mugahandi kugira ngo wiyorohereze. No kuvuga leta nayo cija kubankadra muri agronomy ikabankadra kugira bagira umwimbo munini ucuronka wewe utiriwe uratama. Ngo n'urunane nago nyene rukomeye ni rujya gwa partenariat PPP, kandi urundi pfuza yuko ari go duhava duvuga ko cyane ndari batuma muje kuvyiga kuko nico cazanye ujya mushikiranganje ugwaruka. Nuvuga leta yashaka kuza kubwira iti wewe kugira ngo uhakazi beshi bashoboka ushaka ngufasha iki, ukavuga uti jewe ndabona akazi nokora mfasha ngire extension y'izine ndazi ko haca hinjira abakozi bashikijana. Leta rero gace kwapuye hari inzira zibiri, swat tuca tubwira berube muri bwa buryo bwayo bwunguka entere ntoyi ikaguha ukagira extension kugira ngo wewe uzoriha hangorane ico gihe PPP bivuyemwo, kuko wewe wemeye leta iguha ideni. Mugabo ahandi naho irashobora kuvuga iti okay ndayazanya amahera kora umpera kazaba gira yo station ubampera kazi. Mugabo nanje duce tugira partenariat kuko urumva naje nazaye mu mutahe kugira ugire station, kuko byose ni igihugu urumva no gukorana leta igakorana n'abagwiza tunga. Nivyo twibaza rero tuvuga tuti mbega ubu umwebwe abagwiza tunga burya ntimwosanga aba bajene b'abashomere dufise ntibabuza akazi kubera mudafise aho mubakaza. Mbega mwo kwicarana rero cette fois na ministère ya finance ukavuga uti jewe noshagira extension gutya vyogenda uko je ncampa akazi abangana uko. Ivyo rero nibaza ko ari vyo shimikira ko ndaza kubabwira etaderiye yavyo, hanyuma ubwanyu mu runani ni rumwe rwo guhuza mwese abagwiza tunga abakora ikintu kimwe bose bagaca bagira urunani kugira baproduise quantité nini kugira basatisfaire le marché extérieur. Kuko sonje mu gushora hanze nimugwe mwiyumvira ngo zoshora ha ukora amaji abakora amaji iyumvira ingene mworonka amaji mugira nk'ubu nabonye mu Rumonge bafise ikibazo amamandarine ni saisonnier bikazi ari vyinshi, hanyuma bakora amaji nabo bakora jus consommable ubwo nyene. Alors que nk'ubu abo bakora amaji consommable ubwo nyene bashobora kuja hamwe bagaca bagira transformation ya concentré. Mandarine zaheze zose n'imicungwe yaheze mugantre tabafisa ama concentré bakaza rero barahingura yaji iki bakosome ubwo nyene. Murumva nibo nyene rega n'umenye hari ico bita kwishorera. Ico rero naco kirateza imbere igihugu. Nuvuga yuko kwishorera murafata nk'ubu nk'ama cooperative dufata ga centre de négoce bajya bacuruza bose mu mabutike bakagira cooperative. Iyo cooperative igaciba grossiste igacija kurangura ikigenda kurangura i Dubai igacizana baba detaya
bagize iyo koperative bacaza kurangura mu koperative yawe urumva inyungu yinjiye iwabo nyine mugabo atagiye hamwe ntibazoronka ya mahera akwiye yo kuja kurangura abadandaza bajyaho ku masantere de negose nca ndabereka tactique dukoresha kugira ngo tuze twize umwimbo neza kandi namwe mworoherwe nimwiyumvire santere de negose zose muciye mufata bajya bacuruza bose bagira koperative umwene gihugu akirirwa aririmira hajya atashe saa 10 agaca soroma irengarenga cyari hagapiripiri akabazi kwaca gafurunisa ya koperative ikavuga 12 zigeze ntimuzane kuko twe tuzoba natwe tujanga ibujumbura kundi mugwiza tunga mukuru rero dukorana muri shene nawe urumva bivuye ingozi bivuye inyanzarake bivuye hehe byose bigashikira ibujumbura akabazi ko indege izoguruka saa 4 nuva 12 nabo babahejeje gutekera abo bibujumbura bagacajara ku aeroport barapakiye indege cargo iragiye ikishasa ni kuvuga ba mugwiza tunga ya koperative y'abadandaza bahariya ku gasoko ko kwibuye ikiganda bateranije irengarenga zose ipiripiri ibiki ku mugoroba imodoka 12 amanutse Bujumbura ivyo avuye inyanzara cyavuye kumbe ufise amatoni n'amatoni irengarenga y'ipiripiri ya konkombre y'inyungu y'amapasteke y'ibiki ubwo nyene cargo nayo mu gatondo bamajeje gutekera ikabigiye Kishasa mwamaze gutegura abavyakira baca bacuruza mwasigara muravuga muti mbega Burundi bwatungiye he aho ndiko ndabatekera umutwe kugira ngo mwumve ko mwebwe muri abakomanda batayo mwumve ko abakomanda kompanya ari bijya busantere de negose nabo ayo makompanyi arafise amapeloto hariya ku makoperative amakoperative nayo arafise amamenage kuko muri ibitunguru murafise abandi bantu barimo ibitunguru individuellement mworora inkoko hari abandi borora inkoko individuellement narabonye ihinguriro muri Liban ribaga inkoko 100 ku munsi ni societe no kuvuga iki bahimiswi amakoperative mu gitondo imodoka zigenda kuzana inkoko zibagwa izindi modoka nazo zirashoye bashora muri Iran bagashora muri Syria bagashora muri Israel amakoperative yaramaze gutunga nabo baratunga na buhinguru butunga mwese ora tweko dufise abantu erega muri Afrika mwibaza ko abantu bafise abakozi nk'abarundi ni bande erega twebwe uko dufise abakozi ntakujya abasoda bacu bari barutumwako mu makongo kugarukana amahoro natwe hajya turi barutumwako mu kugwiza itunga nuko twaryorganije nabi aha tuba dutunze twese kuvuga rero ubu nivyo tugomba tubadukeko kabisa tubikore kadabwira erega kubera jewe nirirwa narabe n'igihugu murabizi namwebwe turirwa none nko mwasigura igituma merase muri Sosumo ishoka hanze none aho hanze bayikoresha iki ntimube muradori abuti ico baca gukora hanze je sino gikoraga gushikaho tuza tubona wewe ugiye kugura merase uyigura meshi mugabo hanze bakayigura make inshato kubera ko udashaka zigenda ziri produit fini natwe kandi bambwiye ko urushato rwo Burundi ari do qualité kubera ngo inka tuyibaga kabisi kuze ahandi bayibaga ikiri gatoyi urushato nteruba ruri do qualité kugira ngo mperaheze nababwiye ko nabahamagaye kugira ngo ndababwire ko kuva ubu tugira twungira unani ku rugamba rwo kuzamura ubutunzi mu Burundi croissance économique mushaka no munsi nyene duce tuyandika itariki tuyandike Chambre fédérale zicihura na état major ya ministère du commerce de l'industrie mwicare hamwe muvuge muti twokora iki hamwe umwe wese mu gisata ciwe acagira nabakoranye état major gushikaho dushika ku mwene gihugu wanyu tugira iyo shene idacika ama strategy urumva ndiko ndababwira namwe murashaka gutora yandi mugabo jewe mu vyiyumviro nabonye vyotuma dushobora gutera imbere nuko kuva ku murundi umwe a participa muri croissance économique uwari we wese administration tuzokora ibishoboka byose hajya mwewe ntimuzi gituma twavuze ngo ministère ya développement communautaire ntituvuge développement local kubera iki communautaire nukuvuga twaramaze kurengera ikomine ubu tugeze mu ma communauté nuvuga rero twashitse ku murundi guproduiza hanyuma twebwe leta rikikorako no kwapuya ivyo byose nabwingene yapuya no gucitunganya administration ubutungane umutekano bigende neza mu gihugu hamwe umuntu avuga ati je ndabona ko ivyanje bimerewe neza bimeze neza
mwebwe rero muri ko bimeze neza nimwe muzohamagara n'abagwiza tunga bo hanze les investisseurs bakaca baza mukabwira muti twebwe dufise ubutare bwishi bwa fere mu Burundi tugire sidérurgie ya vrai atari kakandi ko gusondeka natwe tuze tubona tu exporta amabati n'amaferabeto tuze tubona industrie automobile ciyiziti hako niri Rwanda ndabigura bizi wanje reka ngende kuzubakira imodoka ari i Burundi muraza haba haya akazi ngene bagana nindo soja hanyuma rero twekinde dukora nuko ubwo gwaruka mendevre yicaye ataciri kwirakora tujya turondera ingende ironka akazi tugira dukora ibishoboka byose ntagira umuntu w'umudezevre dusubira kubona tufume basi turabako na 50% kuko twasanze nta commune nimwe bugidafise au moins 500 jeunes diplômés sans emploi mwumva iyo main-d'œuvre leta yainvestishijemo iri ngaho yicaye tuyonde ngene tuyikoresha twebwe n'ivyo twaramaze kuraba dusanga nk'akarorero 70% bagize enseignement général ce ne sont pas des techniciens ushobora kuvuga ngo ukoresha direct ni bamwe b'ivya administration gusa mugabo tugira duce diligence turaba kuntu tubaforma tugira ngo tubahe technique ibintu technique dukeneye aba veterinaire duce tubaforma muri veterinaire kuko umuntu yaje enseignement général umuhaye formation accélérée no kuvuga umwigisha we umutechnicien intermédiaire mu mwaka umwe arashaka ko yahejeje hari haba volontaire baba professeur d'université bamaze kubinyemerera bavuga bati jewe ndashaka gutanga amakuru 30 nta kibazo kuri iyi domaine yanje nzi nanje nzotanga iki ni kuvuga twese hamwe turashobora gukora gushikaho aba ba jeune diplômé tubahindura akaba do vrai technicien abize mécanique tukabigisha kugira tubone ko bashaka gupratika électromécanique uko nyene ni muri iyo ntumbero rero twashatse uko tubibamenyesha kugira ngo mubimenye ubwo gwaruka muri ministère ya finance twamaze kumvikana ingene bigenda duca tuvuga yuko twoca tugira un programme de création d'emploi pour ces jeunes harimo rubrique de renforcement des capacités n'ivyo kuko dutegereza kubaforma namwe ntimwemera kwakira utaje kubabera kirumara ubu rero tuca du procéder mu enquête kugira tuba groupe imaginez-vous nasanze même abantu bafise kuva kuri master doctorat turafise abashika 500 sans emploi bafise master bafise abo rero nibo tugomba turaba ingene avec twokora organiza ingene aribo bazoca abakomanda b'abajene baborganize neza gushikaho tubona tubashize ku kivi ntitwifuza ko mu Burundi hari umurundi numwe yosigara dafise icakora kiretse wamugaye nawe niwo gufasha cyo ituma hajya twashize muri programme gufasha batama gufasha bamugaye Imana yabaduhaye ingene kugira tubabere kirumara ahandi ho nako tuzoca duhomba tudafashije abo nyene bagoye batishoboye abo bajene rero ni beshi none rero turipfuza yuko mwebwe umwe wese kwicara karabati je no kenera banga ministere ya commerce industry mukorana mwebwe na ministere de finance na bero bajeje kuraba ko ata inflation twava ducreya rigana byarabiraba kuko umujaje kugira ngo ushaka kubahe wobagira mwari matacha ariko ara producer wo mugira mugagatacha ariko ara producer mugabo tuba dukreye ingorane mu gihugu nico gituma mwebwe mwoduha renfort kugira ngo omwe cyariko 50% muri bo byoshoboka hariho vuba nabonye biva kuvyo mukora mwebwe hariho nk'abamaze kumbwira bati twebwe nk'ubu leta igiye igakora iki kigashaka kabica leta twe duca tubaha akazi bagikorere ivyo birashoboka leta igacicubaka iyo societe nayo igacivuga iti je nanje rero nje gukorera hico gikorwa ariko ndakorana gikorera ha akona karorero k'abapatiri bo mu Mutoyi bafashe nko bakavuga bati duhama imiswi ama cooperative azoca ashora amagi iwacu canye inkoko z'inyama iwacu mugabo nkuko rero mu Mutoyi yo civuga iti genda ubaka amapuraye wewe leta na mapuraye yawe ucu ya metara disposition des jeunes hamajewe shenda bahakazi bagaca bagira abakorora izo nkoko bagaca bashora amagi gutyo baba barose revenu ituma nabo baca bahemba nivyo twifuza yuko uko muri ngaha nico twanavuze ntijewe ndiko navuga batumire navuze ntibatumire abakomissionnaire ntibatumire abagwiza bukene ntibatumire abagwiza tunga batanga akazi kuko udatanga akazi ntuzuvuge ngo umugwiza tunga erekana wo wahaye akazi hamugenda urirata uti ndabereka ikintu kimwe je ndabashakako kwirata uti
jewe nahaye akazi abantu bangana gutya mu Burundi ico kiwe ibyo wirata ti jewe nazanye amadevize angana uku mu gihugu ukavyirata jewe nahagaritse amadevize yagira je hanze angana uku umugwiza atunga n'ivyo byo nyene yirata abo wahaye akazi amadevize wazanye amadevize wabujije kwasohoka kuko wakoze igikorwa ico twahora tuja kurondera hanze duciye tukironka ngahi wacu aho niho ubu witwa umugwiza atunga uwo rero yaje ari umukomisiyoneri yari umugwiza bukene hanyuma ntaza tugore muri bari wasi naza tugore yego ndavye mu byo mwagiye murashikiriza jewe ndafise principe ivuga iti tout ce que tu fais pour moi sans moi tu le fais contre moi turiko tugira stratégie nationale de l'industrialisation ce sont les industriels bicara hamwe na leta kavuga twokora iki mukaza mukibaza ikibazo mukibibazo mugaca mwicara mukavyishura ivyo rero mwishuye nivyo izo nyishu nizo ziba politique nationale hariho iki cha autorité de régulation ibi byose ndabwi l'autorité de régulation wa mbere ni leta si leta yetabusiga icamureka aba autorité niki uvuga uti nabonye ko ministère ntibaho nibaduhe basi abatekinisiye twikoranire muka aujourd'hui rero ndabwira ibintu byahindutse ubu ministre niwe autorité de régulation bimunaniye denonce jewe zokwama ndi kumwe na muvujyanye baduce tuba ministre aturi kuradufasha nawe nyene siwe atereza kuba afise ubijeje hariho ujejwe industry dutereza kumubaza ico yataza hajya tuvuze leta nko ziragenda ibabwiye nta mukozi wa leta azosubira kuba adafise ico ajejwe no kuvuga ico ujejwe kigize sheke urayisigura no kuvuga vyakunaniye utanga imihoho haze ubundi abishoboye kuko ubu ntavyo tuvuze leta nkozi si leta yabicaye mu ntebe zizunguruka ni leta igiye gukomanda sadire ministere du commerce igiye gukomanda mwebwe abakomanda batayo namwe buce bumanuke gushika dushikirwe mutoye none wumva leta yicaye iyo komanda mayo kigenda gute ahejeje guplanifya immédiatement acaza kubereka ivya planifye kugira ngo muce muja kukivi rero je ndiyumvira yuko l'idée kwa ngo autorité de régulation alors que l'état le gouvernement yenyene niyo autorité de régulation principale bakora ntiwiri kuko muzosanga muri coordonner byose nababwiye sanze bugaye izine nzobaza BBN mugira ico wamufashije kugira ngo bigende neza aravyanga mwereke ico wamufashije kuko bijya muri kumukora n'ivy'igihugu sade mwebwe muri appui ku migambi leta iri kwirakora ntivyumvikana rero ko ari leta ikigaruka gacikugora ni nkabijya vy'ibiturire nabyo wewe wosaba igiturire umuntu ushaka ko akora ivyo nyene kuko wase kubikoresha nawe azobibazwa naje mwarabonye yuko narahiye imbere y'Imana urumva najewe ndafise uwumbaza ntiwakoze ivyo warahiriye nico gituma rero tushaka tukagira ikizere yuko ibintu bigiye kumera neza kuko kare rumba kuva 2005 kwari gushinga inzego mu bisanzwe kuraba ibigoramye tugorora no kuvuga twaciye tukuba muri ya psychology ya kera ubu rero reka tuje ku wundi muvuduko mushasha hanyuma tuzoza turevariwa rero mwari mwasavye ko twoza turahura ibyo byose iyi nama tuzoza turahura une fois les 6 mois ubu murumva ko tuvuganye mugabo ibikora bituvuganye turashobora kuhura vuba mwahejeje guplanifya ico mugiye gukora aho ministre arashobora kumbwira ati twe twahejeje kwiha intumbero ngiye aya ma principe yose ngaca mvuga ntereka ngende rero abimbwire neza numve ko nanje ataco no hanura cyane nabo nyene batogira bati natwe tugusavye ibi rero muhejeje guplanifya hashobora kuba iyihuta urumva imbere yayo mezi kugira ngo tubone twese kumwe yuko imashini twayihaye barabara iri kwiragenda tukazoza rero turahura mu mezi 6 twevariwa kubera iki tugira 6 wateye ikawa ntibirera irifo kwibanza kwera tukabona ko yimbuye none we wagize yorero ry'inkoko uzotanga kuzirya ryari nyuma y'amezi 6 nikuvuga yuko amezi 6 arakwiye kugira umuntu yevariwe umwimbu yagize tuzohora rero duhura
tugira evaluation twavanye tuvuze ibi urumva nico ituma bizonyaruka mwonyarutsa kugira planification tukabona ivyo mwumvikanye tuzoca duhura twese tuvuye tubureyo twumvikanye iki tuzosubira guhura amezi atandatu aheze turaba ingene twakoze kuri bitwumvikanye aho twagize sheke nihe duca dusubira tuvuga tuti turagoroye tugenda dusubira duhura gushikaho tuzovuga tuti turabe ko haheze imyaka 3 turabaho tugejeje ca kivi twevariwa nivyo utabona aho wagize sheke aho ugeze kandi twese turi kumwe ni byiza ko none we wazanya ama investisseur ntibakeneye hotel wa hotela cyovuga uti ujya ntashobora kurara muri hotel ifise icyumba kibi ninde afise hotel nziza ivyo byose ega ni business n'amagiriranire byose musanga muvangana muri byose nkajya cagihe kinju yari gucafata abafise amazi bose bati twegeranye bagabo twegeranye bashatse iyi karite ya kinju mwese kora kinju nguko ko ndayikora formule imwe tugaca turonka amazi dushobora iyo turi kumwe mu runani byose bica bigenda neza nico ituma rero mvuga nti twese turi kumwe birashoboka mugabo umuntu ataraguritse ukwiwe nta kivamo twese rero ni synergie mwe wese ku buhinga bwiwe mwe wese kuco ashoboye nayo ibindi nk'ibi laboratoire numva leta kwitegereza kwita ku rutare gushikaho tugira laboratoire aya ma equilibre de taux de change ibi birikora iyo twagiye muri production tuke export yo nta ciza zogorwa mugu no munsi ajeriki mwazanya ngahe nkobo twavuga ngo tushire kuri tableau umwe wese avuga yo yazanye ubwo mucamuja kumusaba nko kumenga ngo pakirindi karugigende kugura amadolari na aho bijya binoti ntabayirirwa rabizana i Burundi abasha bivunjirizayo ubwo yuko tumenye yuko hariho ibintu duteza gukora ibintu by'amasoko nabivuze mu gutanga amasoko bakavuga bati hariho amasoko atuma nawe ucuja muri production udacuja tubonye ataco wakoze mu isoko iheruka mu yindi ntuzoronka muyikurikira urumva ndaya project ayikoze babanza kwevariwa bati wagarutse mu isoko reka twaje twevariwa ya project wari wemeye gukora gutyo bica bigenda neza gazo munsi twabona OTB proteme mbega yimuranza yitwa bintu barayita izina ziri kumwe zose bariko biga ingene bashora icyayi bose ensemble ntimuzosubira kuryana na OTB bikunde gute wowe uburimyi uzahamagara ministre wa agriculture mfasha twimbure icyayi cishi gishoboka proteme n'amayizine dutransforme vyinshi bishoboka twese ensemble nta kuvuga ngo haraba kandi ndazi yuko tuzoca twunguka cyane kuko abagwiza atunga mwebwe mufise ability yo kurondera ifaranga muramotegwa iyo riri leta nayo ntimotegwa niyo gora mugabo yo muramotegwa iyo ifaranga ryova dosete do turizwe muri kijya projet yacu muri gatufume tugira igitabo tukibikaho ducapure Cote d'Azur mu Burundi tuyicapure kabisa jewe mpora ndaharaba ega nuko mutaraja hakujya naho ngo muri nk'ikongo gurabi Burundi mu rumonge ndahashitse njambona ko nshitse Montre muri Suisse jewe hariho mu Suisse yambajije ati mbwira igituma uburundi bukenye Suisse kabitunze je ndatangara mu Suisse ambajije igituma Suisse rushitunga Burundi hanyuma carambwiye ati vous êtes un petit pays nous sommes un petit pays vous êtes enclavé nous sommes enclavés mufise imitumba dufise imitumba ati mugara difference mwebwe imisozi yanyu murayirimako natwe wacu namabuye tino kuvuga yuko mwe murafise ico muturushije ngo vous n'avez pas de sous-sol nous n'avons pas de sous-sol twe twayifise nuko tutari exploit hanyuma cyanabaza none mwe mubeshejweho niki umutwe ni ubabesheje none twebwe dufise ressources naturelles tugaca tugira n'umutwe ngira ingene tutotonga nka Suisse ntamvo nimwe hari icatwishe nuko kwa turiko turaryana tukibagira igihugu cyacu tukiharura mu bahutu n'abatutsi n'abatwa aho guharura ko turabarundi iki nico cyatwishe ntimuze murondere ngo nikindi none rero ko twasubiye kubona ko turabarundi turademaye havyaheze turademaye yesa ndazi neza ko bazobaza ibibazo bati mbega bateye imbere bigenze gute tuzovuga ko twahereye muri hotel yitwa Tropitel nico gituma rero mu guheraheza aragomba gusubira kubatera intege mubandanye muzi ico mujeje mumenye yuko
ari mwebwe mugize umutima w'igihugu mu bijanye no kuzamura itunga, ari naco gituma navuze yuko umugwiza atunga azoba yirata ivyo ariko arirata uko aronka amanota, niko leta nayo imworohereza muri voyage ziwe. Nababwiye nti passeport diplomatique uzana ama devise birumvikana kuye kuja iyo ari, kuko urakwiye koroherezwa. Ubuza yasohoka ni sawa, uhakazi benshi urumva ko ari wewe w'igihugu, ahubwo kikwiye guha icubahiro kurusha ko n'aba fonctionnaire babahembwa kubera wewe. Nico gituma je shaka yuko twese tugera turunane ntagiye usubira kuvuga ngo je sendo wa leta, mwese muraba leta imwe yitwa igihugu. Rero natwe tukaba indongozi gusa, kuko natwe turabo muri leta nico kimwe namwe. Nous sommes les premiers parmi les égaux kugira tubabere indongozi, tuze turaca inzira, tubabera nk'umupolisi azaravuga regulation mwavuga indongozi, uburongozi no kugira regulation, ahandi twese tuja kubikorwa.